Efirde Saba programması, dostlar, ve bizim studiyamızda kene de musafir buluna. Bugün yayınımıznıñ devamında yarınki bayram aqqında çoqtan-çoq laf yürsetemiz. Şimdi ise Aqmescit şeerinde olğan Qurban bayramına bağışlanğan kontsert aqqında tafsilâtlıca laf yürsetmege isteymiz ve bu sebepten bizim studiyamızda musafirimiz buluna. Keliñiz, onen yaqınca tanış olayıq. Ebet, doğru aytasıñ, Lilâ. Bizim studiyamızda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ diniy tedbirler bölüginiñ yolbaşçısı Zenife hanum Ablayeva. Hoş keldiñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, sağ oluñız, yahşımız, sağ oluñız. Zenife hanım, yarın büyükten büyük bayram bekley bizni ve birinci sualimiz böyle, zemaneviy qırımtatar ailelerinde mına saqlanıp qaldımı bu Qurban bayramını nasıl doğru keçirmege kerek adetler? Aslında eñ başından bizim sayğılı dindaşlarımıznı hayırlamağa ister edim, çünki bugün bilemiz ki, cuma, hayırlı cumalar olsun deyim ve bundan da ğayrı Arfe künümiz de hayırlı olsun, çünki bugün bizim dindaşlarımız, Mekkede bulunğan acılarımız Arafat dağına çıqacaqlar ve anda duvalarını etecekler. Alla qabul etsin deymiz o duvalarnı. Ve endi siziñ sualiñizge keçecek olsaq, elbette ki, men eminim ve men böyle tüşünmege ister edim ki, bizim bugünki künde, zemaniy vaqtımızda, yani ailelerimizde Qurban bayramı, men bellesem, keregi kibi keçirile, qurbanlar çalına ve ana-babalarını, qartbaba-bitalarını, olarnı episini ziyaret eteler bizim yaşlarımız. Ve şimdi kontsert programmasına keçecek olsaq, yani, elbette ki, yarın endi bayramnıñ birinci künü ve biz Rabbimizge çoq şükürler olsun, mına dört yıldan belli böyle bu bayramnı yüksek seviyede keçiremiz, böyle bir imkânımız bar ve buna çoq şükürler olsun deymiz ve bu işte bizge yardımcı olğan insanlarnı da Biz qayd etmege ister edik, olardan da Allah razı olsun, çünki yerli memuriyetniñ razılığı olmayınca, elbette ki, böyle bayramlar şeerniñ merkezinde yüksek seviyede keçirilmez. Amma mına biz dört yıldan belli bu bayramlarnı keçiremiz ve bu sene, keçen sene kibi, Trenöva parkında, yani merkezde yarın, bayramnıñ birinci künü bu bayramnı ötkerecemiz. İnşalla. Ve bir çoq bizim semetdeşlerimiz soraylar, yani bayramnıñ birinci künü ne içün, çünki çoqusı qorantalarına bara hayırlamağa doğmuşlarını ve biraz çalımsız ola dep ayttılar. Amma men bunı añlatmağa ister edim bizim semetdeşlerimizge, çünki bu bayram, yani bayramnıñ birinci künü Qırım boyunca raatlıq künü dep ilân etildi. Ve tek afta ortası olğanı içün bir kün raatlıq olğanı sebebinden biz bizim semetdeşlerimizge ve bütün musulman ümmetine, işte Qırımda yaşağan ve diger musafirlerge böyle güzel bir yani imkân yaratmağa istedik, bu bayramnı seyir etmege imkânları olsun diye, kelip baqmağa, yani raatlıq künü olğanı içün. Çünki keç soñ çarşenbe ve perşembe, cuma künleri iş künleri olduğı içün, yani böyle bayramnı ötkersek bile, bazı insanlarımız iş sebebinden kelip olamaz, dey, böyle. Demek, raatlıq künü insanlarnıñ çareleri olacaq. Ümüt etemiz, elbette ki, ve biz saatını, vaqtını da böyle tüşünip, yani seçip aldıq, saat dörtlerde olsun diye. Yani bizim erkeklerimiz, bilemiz ki, saba bayram namazına baracaqlar camilerge, ondan soñ evlerine qaytıp, yani qorantalarında, yani bayram qavesini içecekler. Soñra ise qurbanlar çalınacaq, birinci, ekinci ve üçünci künü. Bu sebepten, işte, biz bellesek, yani ümüt etemiz ki, bizim milletimiz bayramğa qoşulır, çünki bu bayram, elbette ki, olar içün yapıla ve pek meraqlı programmamız olacaq. Daa bir kere hatırlatayıq, saat dörtte başlaycaq. Saat dörtte başlaycaq, sekizge qadar, dört saat devamında, yani programma boyunca bizde bizim balaçıqlarımız iştirak etecekler, oyunlarnen, yırlarnen yaraştıracaqlar. Soñra ise saat beş, beş yarımlarda Müfti beyimizniñ çıqışı olacaq, hayırlavları ve bundan soñ bütün kelgen musafirlerni, yani anda qurban etinden pişirilgen pilâvnen sıylaycaqlar. Ve. Ve soñ, soñra ise böyle ciddiy bizim oyuncılarımız, yırcılarımız sanağa çıqacaq ve ansambl Qırım, Haytarma ansambli ve Qırımtatar akademik muzıkal bizim teatrimizniñ artistleri de o yerde işte öz programmalarınen yaraştıracaqlar. Bu qadar çoq sanatçılar çıqışta bulunacaqlar, olarnıñ episini siz davet ettiñizmi ya da özleri istegini bildirdilermi? Elbette ki, davet ettik, çünki bu biz programmanı tizemiz ve davet etemiz, olar da memnüniyet ile, elbette, razı oldılar, çünki bu bayramnı olar eñ evelâ öz milletine, bu öz kontsert programmasını bağışlaylar ve bizim bayramlarımız qırımtatar nağmeleri olmayınca ve qaytarma çalınmağance keçirilmey men bellesem, bunıñ içün biz mına böyle bir programmanı tizdik. Kontsertten ğayrı, daa merkezde çeşit sergiler olacaq, master-klasslar olacaq, doğrumı? Elbette. Sergiler olacaq, çölmekçiler, yani nağışçılar ve digerleri. Bundan da ğayrı, balaçıqlarımızğa da balaban bir programma azırladıq. Animatorlar olarnı şenlendirecek, bahşışlar olacaq. İşte, balalarnıñ eñ sevgen orada şeyleri keçirilecek. Ve elbette bizim milliy sport çeşitimiz, küreş. Elbette, pek doğru. Küreşçilerimiz de anda, sportivnıy bir ploşçadka qurulacaq ve o yerde bütün özleriniñ küçüni, bilgilerini, yani yıl devamında ögrengen, yani bütün, işte, bilmeyim, küreşlerini kösterecekler o yerde ve soñra ise biz Ğalipçi olğanlarnı, küreşçilerimizni biz olarnı sanağa davet etip, bu yüksek seviyede hayırlamağa isteymiz ve, elbette, bahşış olaraq birinci yerni qazanğan qoy alacaq. Ve, adet üzre, o qoynen sanada böyle. Böyle qıymetli mukâfatlar. Elbet, qıymetli mukâfatlar, men bellesem, yani şeñ olacaq, ümüt etemiz, çünki biz mına yıl devamında Oraza ve Qurban bayramına büyük azırlıqlar köremiz ve, elbette, qol tutqan bütün insanlarğa sağ olsunlar aytamız bu yerden. Demek ki, kerçekten de büyük bir bayram, büyük bir tedbir olıp keçecek. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün ve böyle malümatlarnen paylaşqanıñız içün. Ve bu güzel bir kün, Arife künü bizim seyircilerimizge nasıl hayırlavlar aytmağa ister ediñiz? Seyircilerimizge kene de hayırlı olsun deyim Arife künü. Bu künlerni, bayram künlerini, Arife kününi keliñiz güzel bir şekilde keçireyik ve bugün atta oraza tutqanlar pek büyük savapnı qazanalar insanlarımız. İşte, Allahu Teala dualarını Bütün yapqan ibadetlerni qabul etsin ve ep birlikte ana Vatanımızda böyle güzel bayramlarımıznı keçirmege daa ileride Allah nasip etsin. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Biz ise, dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Endi epiñiz davetlisiñiz, eşittiñiz, yarın böyle güzel bir tedbir olıp keçecek, Qurban bayramını qayd etecemiz. Şimdi ise keliñiz, hatırlayıq. Bir yıl evelsi kontsert nasıl olıp keçti? Qurban bayramına bağışlanğan kontsert de olıp keçken edi. Keliñiz, bu kontsertten bir parçanı, qısa bir parçanı seyir eteyik. Onıñ devamında ilâhiler olacaq. Nevbetteki üç-dört daqqanı ilâhilerge bağışlayıq.